Río Bedón, en Rales, Llanes. Ahí está la playa. Bueno, primero está Posada y luego la playa donde desemboca el río. Rales. Estamos cruzando el puente de hierro del río Bedón. A la derecha, ahí eso ya hay Vivaño, que vamos ahora para allá. Aquí a la derecha y ahí al fondo acabamos de pasar por una central hidroeléctrica inaugurada en el año 22 y estuvo hasta los 80, y por ahí arriba iba el canal. Vivaño, la caseta telefónica, yo estuve aquí unas cuantas veces, y aquí está el ramo, que hay una costumbre de estos pueblos, para las fiestas, planten un ramo. Ahora vamos a ir por ahí para arriba. Va el río por ahí, a ver qué vemos. Y el otro día tuvimos allí al fondo. Yo esto vi lo inundado. Ya vimos más de esos, ¿eh? ¿Oíste? Sí. Ya vimos más de estos. Y aquí está el río encauzado. Cuando yo lo vi inundado, no estaba encauzado. Están llamándome. Vivaño. Acabamos de salir de Vivaño y acabamos de coger un camín. Pues vamos a Río Seco. Vamos camín de Río Seco. Este es el valle del río y Vivaño. Y para ahí detrás está San Antolín de Bedón. Ya estamos en lo más alto que vamos a llegar hoy. Vivaño está aquí abajo. Allí al fondo ya Ardisana, donde tuvimos el otro día. Y al fondo a la derecha, y es por donde pasamos para Nueva. Las únicas que vimos en todo el día. Estamos en Río Seco. Mira. Con un amigo. Y allí al fondo está Posada. Y detrás el mar. Acabamos de bajar de Río Seco, eso y Rales. Ahí detrás está la gasolinera y la carretera, y aquello Posada.